tutup mulut Ria, atau enggak pakai masker. Untuk kakak pakai face shield. Loh, Ria kan bersihnya pas lagi nggak sakit, Kak. Penularan virus dapat menyebar melalui droplet ketika kita bersin ataupun batuk. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika saat batuk ataupun bersin untuk mencegah infeksi penularan di lingkungan sekitar kita. Saat batuk, tutup mulut dan hidung Anda dengan tisu. Cucilah tangan setelah batuk atau bersin dengan air mengalir atau dengan hand sanitizer. Nah, yang terakhir, buanglah tisu pada tempat sampah yang telah tersedia. Nah, itu tadi tips etika saat batuk dan bersin. Semoga bermanfaat. Salam sehat keluarga.